Doming, mabali namin. Ay, mayat talaga ti ag FB Impag kita insuro nak ti Rosa. Igabday. Ay, gusto pala na ito apa nag-Facebook ko. Mangyaw awan mo't talaga iti trabaho na ito Diyak pa naputan ti oras. Ay, alas 9 kaya mo iti bigat. Diyak pa nakaidalima nagkitibalay. Ano yan? Pakitan kong Nay, Gusteng, nagsubli ka? Wen, tanapig sa ti kararag ko iti agturunga kini barangay hall. Anyat ing kararag mo? Napatgan dyan kararag ko asapay ko tasan nga agabsin ti officer of the day. Kansapay ko tamasapamot amapan ijay ni Doming. Kat present jay agjote ita. Wen, isu na lang taawan pa ni Doming. Mapan ka no tayo nawagak. Nagawid ak matadagusin na. Tama nga nukala at makapanunot iti pambarye officer of the day kat agawin. Anya daytan. Nagsisinirip kayon samot tayo. Ay kapilitan ta sa ormal dagiti daduma akakadwa. Ay, mas daawak mo't kiti kadagiti kapadam a barangay officials. Adu, ti sadut. Un nga road, makunan asadot Idinto tanulabsan ti agsa o katawan mo't unay aramidan yaw. Naku na mo bakit. Nay. Anya day tabuy-buyam di ta cellphone mo. In silent mo samat. Kwa. Ay na. Nag-FB ak mamot lakay. Sinuruan na kami ni Rosa. Apo, jak man na po-puutan ti pa naglabas ti oras. Iso makunak. Ay, mangyaw-awan mo't numaminsan ti cellphone. Manaktak iti trabaho no ag Facebook ti tao. Di mo ibaga mangyaw-awan no pakabang aran wenno pakaragsa mter aramide. Saan ko nga rudan pakaragsakan? Tanabaybay akmat ti trabaho. Aldawan nga Diyak pa'y nakaipak ni dita kusina. Uray, tawan mo't maperwisyon. Nuad ako masabali kabalay takit. Dayjay, mairita. Wan mat kit di Kan adamot kit di pagsayaatan, ti panang saang usag paminsan iti cellphone. Tama amuan mo't dagiti daduma asaan nga ammo. Wan mat, nang runa ita, taadumanan dagiti mapas pasama. Ket nasken ama-amuan dagitoy. Ket nagulo dagiti daddo mga opisyal ti gobyerno tasanda nga agkikin na awatan. Wan, adda nabasak itay adamag ditoy. Agpipin na dakas dan sapan. Ay wan, kastaman. Adu ti maamuam iti FB. Iso di mo ko na manak agpaison dagiti mapaspasamak. Good. Bilibak man ijay may saka dagiti imbutos ko anangabak a senador. Sino kadakwada? Ay, jak ibagbaga. Secret. Nay. Abay, secret? Ay, basta. Secret pailaan. Sige. Saan ka apiliton ang mangibaga iti secret mo? Di ore man secret nga agnanayon. Okay lang mo't kanya. Apo, agpauyon sa banay. Ay saan? Imbagak lang arudan. Anyela, kit din datatang kananang. Apay manay? Agpadadan nga arsagid. Awan lakit. Adda saan da pag kinaawatan? Gagangay day tam, ta senior citizen dan. Ibagaman nga tang agkabaw dan. Saan may? Gagangay day tan. Wan, mapanmat kat di akasta.
Rug-rugi ti panagkabaw. Wingkat nga taa. Tano daddo ma, at damat madlaw ko kininanang. Pagamuam la ta sa bali ti ibagana. O, makitam? At dagundaway akala at latan asabali ti maisilpo iti ibagbagana. Sintomas dagitan. Jakla dildilawin no daddo ma. Taamkag amasair ko ti riknana. Kasta ti rug-rugi ti panagkabaw. Pagamuan na ta malipatan da ti may sa abanag nga oray kaibagbagada. Aggid dandangarot niya agkapawan? Mabalin na kasta. Mabalin mo ta saan. Kumpurmi ka datatang kananang ti addan kabaw na. Kat day ta ti makagapo no apay asaan da makapagkinaawatan no dadduma. Sa bagay, no imbaga jay agkabawen awen, kat saan amaan nugutan jay saan nga agkabaw, gaputam madi, ijayan ti puon tiriri. Una, tano ilaban jay saan pa'y agkabaw ti hustaw. Mas pa'y jay agkabaw. Kanuawan sumuko, ay gerapatan niya adi na orasan na. Kunak no agawid kayo amangal daw. Saan? Kaslay nawagan na kayo itay ni Rosa. Wen. Imbilin ka no ni nanang yo nga ibaga na kanya anagluto iti pangaldawan tayo nga opat. Kastaya, ay kat nagsayatan nga. Ang mga nulauya pa ya karnit baka wano kalding tinsagana ni nanang. Nangalan na kumangay iti inlauyan na. Anya ti amoyo nga no da nagisorsor. Kano pa'y nga dagisursur mo iti karne. No ikan mabalin pa'y nga da. Di saan kayo nga gawid? Agudungak. Sika no sika ti mapan makipangal daw iji balay. Adamo ti ni Rosa. Madimot ano siyakla ti mapan. Kadwa kayo Upat tayo nga rod nga agsasango amangal daw. Adda nga rod papanak. Pagsaritaan me kada mayor ti may papan iti malukatanan a kooperatiba dito barangay. Kasapulan ti timpuyog tayo para iti pagsayaatan iti masakbayan. Mayat no dating puyog. Wen. Panagtutunos tayo amin ti kang runan dita. Adan tumaangay a barangay assembly ket dayta ti mapagsasaritaan. Mayat napintas dayta tatang. Mangipakita iti panagkaykaysa. No amin nakabaranggayan ket maawis makimyembro. Ay wen. Panagkaykay sa tikang runaan a mailungalong babaen dayta. Ayamatan tatang. Panagkaykaysa. Timpuyog. Kas kada panagtutunos ti sinasauna. Ngam di mo't nakitunos ka ni katugangak asufay. Sapay tila nakadandanunan ti topi kumi itayay. Nagtungpal mo't na ti pulpolitikaw. Wala. Sapay ado na iti babalawan na launay kada iti nakatugaw nga opisyal. Sa idikwan, nagitay manan religyoso at tao ti sasawan na. Ado kano na kita ikunamlan na Diyosan ti panagbiag da. Ngamgayam, manglukloko da. Kasla mok na sino ti bagbagana. Ay gam tiket di pod no. Awan pa ti makuna atim puyog. Ta nariribok latta ti pagilyan. Nagmayat kat kuman, nagtutunos ti kapanunutan na iti turayay. Ay, mayat Kapag ilad ko lang, makaturog ka kadagusan. Naridap kuman pa
Oray, tatingat aldaw. Awan mo't nga tati umay diti barangay hall. Sakbay ti alaura. Mga saman-samad ang ita sumungad, Chairman. Ay, uwan siya. Aday pildaan na puskol kang nangisit a libro. Kapya, kental na ti sangbay mi kada kayo. Apo nga opisyal iti da iti barangay. Madaydayaw ti Apo. Kastamot ka na kayo, kakabsat. Anya ti may paimay. Kastamat ka na kayo, asang sangaili. Anya ti maipaimay. Pudno launa ya sang sangaili kami. Naggapan yung nga ili aya. Ayan mi amin nga ili. Tagalubong kami. Kano tagalubong tayo matamin, kakabsat. Ti kayat mi nga ibaga ket awisan da kayo sumurot kada kami. Agkukuyog tayo. Papanan tayo nga yapaw. Agkukuyog tayo nga agturong, ije turungan tayo. Ne, sa dino nga dito aturungan tayo. Iti adayo. Agkukuyog tayo. Mabalinti dumawat iti uray sumagmamanula akan itoyo. Apo nga opisyal ti barangay nagbugsutan. Apay adawatem ti kanito, may. Kasano na ita? Kayat ko asawan, mataktak kayo lang iti apagbiit. Apagbiit apan nakataktakyo kadagitar aramidan yo. Ti kayat may asawan, isardeng yo labit dagita pa naggi-games yo kadagita cellphone yo. Siyak ni kabsat yu adugas kusi. Sukunan na kayon dito'y nariribok alubong. Papanan tayo nga, apo dugas kusay. Excuse me. Iyamamukmat ti bagik. Siyak ni Maria de Baksyat. Agkukuyog tayo. Sa dinaw, kapsat. Ijay paraiso. Mga no dyan pirnaw. Saan kang agsasaw iti impyerno? Tama nga no mangag ni taning. Katbit tatayan na ka. Kayat mo? Dumngag kayo iti sasaw ti Apo. Babaan tinasabsabungan adila ti adipon na. Nga adda ita dito isango yo. Si kamot na ito'y bagbagam. Wen, siyak ni kabsat yu adugas kusi. Imbaga kita yung tinagan ko. Kat pasarunwak tumanan. Kastalaang kakabsat. Basta, sumurot kayon kada kami. Sus, dugas. Anya anagan. Anyat kinunamlakay. At damangas kasabangay may ija barangay hall. Wen. Mangas kasabangata. Isuna lang, taglalaok mo ti bagbagana. Saan nga rod ang mangas kasaba? Ang mga nubodol-bodol mo't. Mayat na kiti bagbagana. Iso sumurot tayo. Asus, saan man latila pampanunutam gusto? Ang mga numaawis na kamat dahil bagbagam ang mga kasaba. Nasabsabungan kanuti dila na. Anya mo ta nasabsabungan? Ay sa bagay, mayat mo't no sabong ti karaba sa kaskada katuday. Anyang puwera sabong ti marapait Yan niya kalagid din zubing. Apay? Nagsayatan ti saritaan. Pilpilosopo mo. Naimbag no kasjay. Tapno mabugaw dagiti adda-anda ka sa panggap, makangeg. Ayan yan.
Adon, dagiti agsisiim, kadagiti apanawin gusteng. Ay, sus. Agsisiniim dagiti taon. Apay, di ka mo't makisinsiniimon aya. Alawin yan. Tanay, dandanin ti kanibusanan. Ipasimudaag dagiti mapaspasamak iti sangalubungan. Ay, nagpaiso day ta. Amangan no madamdamalaang adaman maunat ditan anabiyag. Amangan no sumaruno ka ano no siya. Ay, hapo. Ay, ado day mapo. Ay, san laki di asyak. Amangan no kastamot timbagbaga dagiti mamagbaga wano nangas kasaba. Ay nalakay. Saan tayo ang maibaga? Adan tupay nakasarsaran ta dita amang mangan. Pagamam ta matumbak at ilayon nanti maunat. Ay. Nasayat lang ano natilmon na pa'y dyan lauya ngayon subo na no lauya kumatsidana. Yay. O di kat maisulat nga tayo iti karabukob na. Ay, tila nakadandanunan ninyo istoryak. Ay, nataw-tawin di istorya ko ma. Iwanan niya. Anya jay bagbagam itay, mangas kasaba. Anya nga iti imbagbaga jay kinunam ang mangas kasaba ngay may jay barangay hall. Ala, agistorya ka, antay nakman ang ibalaybay ka, nagijali na baak. Sige. Agistorya kan ko na. Ng pinanawan nakmat. Sino nga iti dumgagit istorya Ado tayo, isa basit lang matagatad tidawdawatan may kontribusyon nyo para iti pagluganan tayo. Piso-piso lang? Day talaang ay mayata na. Mayata talaga? Very cheap. Babaan ti piso yo, makasurot kayon. Agkukuyog tayo. Dumngag tayo kadagiti bagana kabaranggayan. Agkukoyog tayo nga agturong iti pagarian. Sa dino day taapagarian. Iti bagbaga ni Kabsat Dugas may mayat no sang kabaranggayan tayo asang kakuyugan. Agkukuyog tayo. Surutin da. Dom, kumoy-kuyog matan ni tatang ijagnagan iti dugas ana isarsarong dito ayan tayaw. Ay ayaban nak nga raw. Sapay mayat mo ti pasaruno ni Maria di Baksyat no day tayo kasauna kundi kaduana. Mayat ti timpuyog da nga agkadkadwa. Husto ka. Kasla na singdanan ti dilada. Ta mayat tati urnos na iti ibagbagada. Wan nga raw. Kahit sumurot ka mat ken tatang. Dependin tulatan no makapampanunot ako. Sumurot kanton tapno da kadwa ni tatang. Ay, delikado. Pag-awiran nakmanan ni Rosa. Sumurot daw! Kukulit daw! Sige! Tatang, papanan tayo ka na. Awan ka nun ti damag-adamag. Basta sumurot tayo. Agalintak kayo! Di kay pauni! Agturong tayo ni tinalawa adalan! Doon! Anya na ito yun na si Mursurutan may kan katugangak. Tatang, maditi kay papanan di ko nag-leader ang nalawa adalan. Partakan ta kiti ti magnaduming. Mapanawan datan, nagbunto-bunto ka. Maditi kay papanan di nalawa adalan. Agpa-impirno adalan daytan. Sa sawi mo duming. Tatang, Ay, Dayon! nagmayat to pa titunos tayo nga kukuyugan. hanggang sa dino ti papanan tayo nga. Sumursurot tayo lata. Bawal ang madaldal kunada ikay. Iso sumurot talatan Sumurot Amang ano deras mo't gaya man ti masungadan tayo adi tayo amaw. Sao kalasaw. Ay na, basta sumurot talatan. Madida ito ya. Kasala na hypnotize dagiti tao. Apa kay ramanan ni tatang. Saksalangan tagtok-tok yad a sumursurot.
Tatang, suminatan iti bunggoy. Salbag ka, Doming. Napanam ay atakilata si Mina ka iti grupo. Paggilingan kinakita kiti napanak. Pumanaw tayong bitaw. Dito iti pagnaan. Anya paggilingan ti sasawim. Paggilingan iti tao. Paktorya ti hamburger ti ayan tayon. Anya! Ay kayon. Naglukukan. Di naguyo din na. Papanan niyo? Maka-CCR ni Chairman. Ibagayong agsakit tibok si Tiyaw. Agsakit tibok si ko. Agkiwaran. Nininikot mo na siya. Di kay agpanaal ka doon. Nakalusot ng tatang. Darsin niyang. Ay. Anya day jay na taga-inap ka. Ay na. Taga-inap lang agpaisaw. Domi, mabali namin. Dom, anya ti update iti barangay? Awan pa'y pakabang-aran. Nagado ti problema. Nagado tinaawanan iti trabaho, iti kang itingitan ti pandemya. Ngam ita, tadandani awanan, awan sapay kit din ti kubed. Sabali man ang dagiti rum sa problema dagiti tao. Wayne, nagiti sobran akinangina ti gagatangan ti numero 1 a problema ita. Di mo't nga rod ngumato ti sweldo. Dahita nga rod, dagiti launay prime commodities. Tilaunay asukar. Ay, sobra ti kinanginanan. Awan mabalin. Ore agan ano tayo talaga kastoy latan. Ngam ti trending ita, Dom. Kat dagiti pagpasyaran. Sumarsaron na dagiti panganan. Takasano? Kung namutlan nakabulos abalo dagiti taon. Pasyar dita, kandito iter aramidan dan. Dagiti lada kwartana Wanan niya. Awan day ta pasyar ka dagiti nakurapay. Saan matkit di nga amin Wana, tadamot na ito nasam ngagpaspasyar asaan da apang panunutan na iti priorities iti pamilyada. Ay, agpaiso day ta. Ada dagitay agkuna makaamon lubong. Sa bali mat dagitay agkuna God will provide. Wan, mamatyak iti dayta. God will provide. Angam, siyempre, agtrabaho tayo lata. Katuan, agtrabaho tayo Aggaraw tayo para iti pagbiag tayo. Katdawaten tayo ti tulong ti Apo. Isuday jayan, tulungan na tayo. God will provide. Wana ya, kabaalam ti mga saba. Ala, wunlatan. Nagsaya ti saritaan. Sabali man ti turong ti sa umon. Sige, tagrubatak na mapanak ka po ni Ria. Dangatan ni Nanang Ijay. Ay, redep ko labit. No apay kit de, ngaglalandot akong iti malam. No sa anak ang makaridep, kalpasan ti pangal daw. Ay, redep ko talaga. Mayat jagilad. Ay na, kurakol kahit. Tunggalagdis sa tibukot ko iti pagidaan. Siguradon tasuyaab. Ay, katitong pal na. Turog. Ay. Bagtada kayo tinadanon ko dito barangay hall chairman. Anya ti problema, Inga. Ay, pang-aasim man chairman.
Tilatan may surat anagan ko agringa ti awag yu kanyak. Adon sa launa ti kabirbiringas ko dita inga biringas yu kanyak. Kasta. Ay, nagdagsan ti bakbaklay ka problema kas balo ti nabiyag, Chairman Gustin. Sapay kumaata matulungan ta. Kasi kabot ngagpaisaw ta. Tinakyasan na kan sa atalagan, jay lakay mau. Ay, salbag na jay. Pinututan na kay tinagado. Dapay buntok na ta, ginawak at tinakyasan na. Ay, babairo talaga. Rapas na talaga jay. No, mas. Nga po, maustil ako man. Ni. Himaditay ta. Di ka gilunod tadakes. Itarayan na ka ti parabor. Ay, maltutan. Dala ko may tinalaos aragsak dahi di babae na tagunggunada. Ala, di ka nagilunod. Nyakan. Isumot la bangkingan day ta abaga. Inga. Ay, gringga kunak kuma. Marigatang ka na mangibaklay. Wan Chairman. Ay, namoy la kumatikin na rigat ti biyagitan. Gapo itipik. Ti pandemya. Gringga. Isang kahig, isang tuka ko nadakada kami, Chairman. Imbag na kumamat no kanahin nga adamot matuka ng awan mo. So, pasaray lumangan kami amangan. Nakasano aya nagado kami, ta nagsisipul mo ngamin tisikog ko idin. Wawawawan. Amok nita. Pito ang agda-agdan timputot na king kaapasig abulog. May sa atim ti basketball. Wan nga ron, Chairman. Kasta ti kun kunada kiti sutil. Masikog ka manan. Kunada. Makita da ka masikog manan. Katne, da ito'y sumarsaruno to'y maikawalo. Ay na, katsapay kumata. Miyos tumot na ito yan na si Kugkaw. Ti kayat ko sa wan, Chairman. Babae ko man. Ay, kumangarod Akit, anya nga rod ti ibagam gringga. Ay, nga po nabanlugak pa yung nagistoryan. Amok nga awanan ti ayuda, Chairman, ta malmalpas wano nalpas meten ti pandemic. Ngam amok met nga adu pay ngam ayuda ti mabalin yung ikaasi kanya. Kastoy na gringga. Adamet. Thank you iti adu, Chairman. Kung nagtumot nga dayawid ko ayapoy ko. I love you, Chairman. Love you. Ay nang. Naglokon da ya gringga. Imbaga na nga imbilin mo nga umay dito'y balay kat ikak iti sanga salop abagas. Awanim baga ka sanga salop abagas. Ang imbagak asikati makamuno anya titid mo. Apay nga men, adi mo inyawag adagos kanyak tapno amok kumamat. Makigkigtot latada taon no kasakilaat nga da umay agdawat iti tulong abinaon mo kano. Amok ayang agtaros gayam dito balay da agringga. Ang mala, anya nga rod bayamon ta na itod kaon. Talagamot ang nakakaasi na anak na noon kanenda. Kasano katibiyagdan No maibusing di nga salop abagas. Sa di naman ang di pangalaan na no di suportaran di makyas alakay na. Ado mo, tiyada mabalinda ka barangayan. Padasan na ati mapangagdawat ka dagi jay. Bareng no damat mga asya sa bali. Kasano ka dagiti kasta a pamilya Jack ma-imagine no kasano nga tantibiyag ni Inga abalot na biyag. Kumano makatulong mo tin ngagbiro kiti pagbiag nagyay inaunang anak na. Kaano? Kasano ang makatulong kat makatawon lat baet titunggal maysa. 7 ken 8 ton ti anak na. Bali sa nga 10 lat tawon jay inauna. Makatulong nga raw. Ala ka din abanay. Matangag pa ilan na kita inlistak. Ay naman ang sima. Nagatidog matoy listam dito yan. Di kamot makabaybayad. No ipautang ko dagita inlistam. Awan tot ila ko kun
Awan tumot pagpuuna kon. Kaya't asawan day ta, bangkrapak ton. Kasanungatan, saan kami ang mga anak? Matay kami ni Tibising. Ay, ni Rosa tiyo may dito istor. Mangibaga ka kankwanan iti kwarta. Umutang kan. Unsa good morning, Madam Rosa. Good morning, Mat. Manang Sima. Adagatangam? Ay, wen. Gumatang ititlog. Agturta ko may titarong kan itlog. Kawan mo't gayam itlog main. So, gumatang akman iti upat nga itlog banay. Mabit lang, Rosa. Imbag pa'y ni Madam Rosa, tasan abumakbak kita niya, banay. Hey, iwan nga rod. Kasta talaga no naragsak ti tao manang Sima. Naragsak kan naparabor nga mini Rosa. Iso apresko akanayaw ti panunot na. Hawan problema na. Da kayo talaga. At daayamat tao ngawan problema na. Si kangarog day ta, Rosa. Ala, di kayo man. Kwa. Banay, si kamanlat mangibaga. O sige. Anya day taya. Ay, kastoy na Rosa. Awan ngamin mabalin ko nga ikaasi ka ni manang Sima. No, kwa. Ala. Ikasla narigat nga ibagan. Anya day ta. Ay, ibagam ngaminan manang Sima. Agsango kay lang arudan. Anya day taya. Kwa ngamin, Rosa. Awan tanin min. Amo mo, tababaero kung sadot nila kay ko. Iso nga, kakasi kamin. Agpakpakasi ak kadagiti amo nga da kwartada ta pautangan da kuma. Kat, si kanti may sarusa. Di ka madanagan. Tanong ada ikaasim kanyak, amay gatang ko itiyapoy ko. Jak ilaklak aman nila kay ko. Da kami lang agin na timangan. Anya? No, pangasim ka di ading ko. Ay, Madam Rosa ko nakuma. Ala. Ustong day ta pa nagpakaasim. Itoy. Dua gasot. Saan nga utang day ta? Tulong ko kan. Ay, thank you. Ay, intig nagnakatilangit, Madam Rosa. Thank you. Ay, unay ka nga arakop. Nalay, gatang mo iti bagas day ta. Ay, banay, ikaman iti talwa sardinas. Iraman mo ti bayad na ti tabayadak nga itlog. Kaslakit di agiin napaldan. Kaslakas tangaron nanang. Talagamat nga awan sa ti kanandamanang Sima. Balog mat nga medya asawa na. Di lang iwat nan sa ti sapsapulan na. Kaslapay inunaan ni manang Sima. Di sawag ko may agpakpakaasi nga umutang. Anyat kinunana aya. Uray ta di na kanumot ilakam ti kanan nila kay na. Di pakaigatangan ti utangan na. Ay, anyan day ta kinarigat. Maasya, naklaunay nanang. Apo, makapasurun mo't no maminsan dagiti agdawdawat latan iti tulaw. Apay mo't nanang. Kasano mang namnama damot latan iti maitid atulong kadakwada. Day tangarod. Awan sapay garaw damot nga agtrabaho, tapno damot ipaayda iti pamilyada. Uray ka sa no tirgat da, nga agsapol, no awan mo't masterkanda. Awan lata. Aho, sadot dakit di Kas kiniinggaw, nagdakkel a karne, umay pala dumawat mo't. No napan ko man nakitang dan, ngagmulay ti mais, wanuan niya pa'y dita, di adda ko makwartada. Wanan niya. Iso ati kunak, narigat mo't no kanayon latan ayaw awatan ida iti tulong. Nang runa no kwarta ta agruamda. Wanan niya. Kasla da tayo matla tumultulong ti mamagbalin kadakwada asa daw. Ay talaga, husto ka dita Rosa. Saan a panagimot ngam agruamda, agbalinda asa daw.
Di nga ta Rosa daytan. Umayan! Ay, naimbag nga oras yun, Nana Suping. Si kamot gayam si ma. Umay ka sumrek ka. Awan ni Chairman na niya, Nana. Awan, napanijay ilay. Ay, good, mayat. Ne, kunak na isot gagaram. Da kayo tigagarak, Nana. Ay, kasta. Alakat sumrek ka nga rod Kaslahan na patiglaunay ti ibagam kahit. Ikwa, ure sa anak san asumrek, Nana. Nakikapiak mo to ni Jay ayan da ipagkusak ba nga imayak ditoy? Aya. Sa bagay awan magkati ka pimi Anya aya ti ibagam kanyak. Awan nga min bagas min, Nana. Da kayo ti amok nga ado ti leben na abagas. Iso nga umutang akpayla ko ma. Ure 10 kilo laeng. 10 kilo abagas? Wan, mabalin, Nana Suping. Rosa, Kasla day bagaman na patag-unay ta nagtaras ka dito ayan ko nga glut-luto. pagpaiso aya, asaan a pinautangan ni nanang limanang sima iti bagas. Ha? Awan kano ti apuy na, isa na panumut utang iti bagas. Ngam saan kano a pinautangan ni nanang? Di na pa'y nautangan. Inikan na iti libre ayapoy na iti mamidwa. Nasakit siguro tinakam na. Tawan namnamaan na nga sitgan iti sumaro, no? So, matlagaya. Apay aya? Makaungot ni tatang. Kaungot na ni nanang? Awan mo't mas nob at ang tanabutuban na itay. Kasano da ita? Masuron karag iti agulit-ulit ngagdaw-dawat iti tulong. Kan masuron samot kaninana. Wen. Mawata kon. Talaga amasuron ni tatang. Anyaya ti amo mapakasuronan na. Gapo itinalabas a panangaasi ni nanang kunana na sasayat kuma no di na kumakanon inikan ni manang sima. Kasta kaya. Ngam nusalmot nga inik kaninanang iti apuy na. Talaga nga aglangan da namangan. Tay talaeng Ay, pakabasulan matitumulong no daduma. Tadadagi tayo agabuso a matulungan. Unsa? Ngam saan mo't nga amin na matulungan kat kasta? Unmat kit di Dom, nung hataday tangay, ti panunutan nyo iti solusyon. Pampanunutan mi mo't daytan. Pagsasaritaan minto, inton regularization. Noan niya ti pamayan ka na iti mangnamnamala akanayo ni ti tulong. Makitam ti aramid dagiti kakadwang opisyal di barangay kagawad dumeng. Uwan nga raw. Gaputa dili ti honorarium kas in report ti tesorera. Kunamlan nasingdanan da na nagiginuyod a remord iti session hall. Apaman nag-amen ti closing prayer ni kagawad maring. Ti kunamkit day nalipatan dansa amatuloy ti barangay eleksyon itaatawin. Ay, hindi ta kayo nagbidot. Saan daan nalipatan na ita? Pagpunamit. Ure padasin niya awan-awanan ida kadag tistor diti barangay. Sigurado nga adda ija makitugtugaw. Adda store hangout ti tunggal kagawad kunayon sa. Wan might. Nalaing kawit ngagpaliiw niya Rosa. Isaw, tinang ibagakan niya. Kastagayam. Nungay ag-hangout tamit dumeng. Mapantayo mo't makitugtugaw. Wala. Ngem saan atap nagpainom no diket makitugtugaw laeng. Di pa ikat may storbo aminan nga store dito nagbugsutan no ka. Tama na yun ang nagiti pasalsalay ka nagiti aggatang. Pasalsali? Uy, saan da kanubot nga agpainom no diket addadala ija nga agis istorya. Pasalsalida ka nagiti aggatang. Ay, saan nga ro din?
Mga numaylawaan kunto pa'y lakit na kautentipitakak no kantyawan da. Kay, mangtidaklay ti ayuda ka nagiti di mo ngagdaw-dawat iti tulungan. Kas iti day ta sumungad. Gringgamot na ita. Ay na, Chairman, kagawad. Ay, thank you. Nay. Apay nga, thank you ka, gringga. Kaslada na ipaimiya saan mi nga mo Ay, Anya na dya, gringga. ay na. Nakapag-thank you akong kadarusa kan na nasupeng. Katap na kompleto, ag-thank you akmat kada kayo, Nay. Apay nga, thank you ka. Regularan ngaglaba ak idebalayaw, Chairman. Kan oray idebalay da kagawad dongeng regular ak time. Na. So, linawas nagsweldo ak. Addan pang biag ko kadagay imputot kanyak di tibmak sa babaero nga asawa, Chairman. Kagawad. Very good. Sana ul. Kasta at yagbiag, gringga. Kasta at yagbiag. Sana kanaya namang namnama. Mayat Mayat di natagtag kainap ka. At least sa anak anabatiba. Doming, mabali namin. Yan ay. Tuglap man na ito eh. No iturog ko. Ang mga nagtagtagay na pakmanan. Sa pa'y nagmadi dyan natagtagainap ko, hindi na minsan ngal daw. Natagtagainap ko kit din tinatay ang aksidente. Akabagyan ni katugang akagustay. Ay, lay ka bang kampay iti ka bang bantayan na dyan. Matay ako nusteng. Sumurot ako iti ti umpong ko. Ket no nagsaranta mo ti boses siyo. Napigsa ti boses ko nga uray matmatay ako. Uray day tala ti napigsa kita man dagiti ramay ko. Dagiti launay kukok. Miraam ngamin Lumuten dagiti kukuyaw. Karaman day takudilyo. Matayak nga rudan. Ay, tulungan nakman kit di bumangon ta. Agbangkito ak di ta. Bangkito iti abay ti katrek. Ay sus, agbangkito ka no? Matmatay ngagpayson di madlaw iti boses Apay adi ka malagarawan. Gapo ka di ta ikit naklaan. Di na ko nasikaswan. Ipatugaw nak, di tabangkito ko na. Wanikit wan. Asikaswan kayo matkat. Kasi ato'y nabakitan abalasang. Akabsat na'y diinam. Kitdenggam to'y dawat ko. Sakbay di maude. Asong ab ko. Ikait, saan kayo pa yamatay? Matayak no madamdaman. Yay. Kita anak ngaminan. Yay. Agtaytayak ti bukal-bukal na kiti matayaw. Ay,
matay kayo kadingag payson inaisi ikit kikay. Wan! Isimpam day tabangkit daw. Tapagbangkit o anak. Darasam! Data. Pagkatinak! Sakroyan nak! Kat ipatugaw nak! Di tabangkit o. Sambutam! Di mauding nga agas ko! Ay, susak po. Bugsutak sa mutin. Siguro. Ay, nagdagsang kayo. Matayak ka Ruda! Ay. Tinggam! To'y maudi ang pilin ko, Barok! Ay, sige. Data. Nakabangkit o kayo siyak samot ti dandani matay. Ay, kwa. Aan niya ti bilin niya. Siyak kumati agbilin para ti day diinang kat. Ay! Di ka agbili na na may stresak. Di naktaktakan. Danggam ti mauday. Bilin ko. Natay kanon, Rosa. Ha? Sino tinatay? Niapong kikay. Di kabsat na ni apong mo abakit. Inyawag ni tatang, natay kanon. Ala, kano nagpigsala ti boses na hindi kinasaok idi kalman. Talaga siguro akas dyan. Anda na gitinabnabyag ti boses da, nga oray agbogbogsot da. Dom, ang mga no di mo maaramid timbilin na kanyak nga ibagakan ka. Ada yung bilin na? Ada, natay ka din ngagpay so. Uy, natayan. Pinabugsutan nga rodan ni tatang. Dom, imbilin na kanyak at ulungam to kano ni tatang inton maitabon. Adan to kano tangdan mo. Dahil talaga yan. Talaga at tumulong akto, Mabalin ayamot asaan. Anya ti ibagam, Rosa? Ni tatang, di nala maidiretso kada kayo ti kayat tang ibaga nanang. Nang rona ita, dito yung balay yun, tinagtugawan ni Ina Kika. Anya nagtugawan ng ibagbagam mo. Nakatayan ko nam Ay, won. Nakatugaw mo't ngamin amalamayan. Kaslakit din may samot na makipagbambantay. Ta nakabangkito kit din iti abay tinakalukat alungon na. Wan. Ado ti makigtot amapanmang tanaw iti lungon taawan mo't bangkay ang makita da. No apay kit di akastakit din di kayat na maramid iti lamay na. Maipatugaw iti bangkito. Wen kano. Takasta kano ti pulidagam. Anya di ko nam nga ibagam. Ay, kwa. Pasensyaan nyo lat takanon. Dito yung matan balayo tinakatayan kan nakaimasayagan ni Apong Kikay. Ay, dayta. Di na maibaga kanyak. Ay, aniyan ni tatang mo. Mabaen kanyak. Amangan ka no, damot masasauyo. Ngam di yung maibaga kan kwa na. Anyan lakin ni tatang mo ngagpaisun aya. Awan kanyak dayta. Sa anak mo't kat anapaidam. Sa anak nga imo, tuwan no. Alawan. Amok dayta nanang. Amuyo. Babalawag la ko man ni tatang. Apay mo't. Gapo tatibilin ni Apong Kikay, idisakbay ang nagbugsot, adi na ipaida numatayan. Di namat impay dangagpayson. Aging gasim kila na nakabangkito. Ay, bay amlatan, Rosa. Ngam ado, ti agis isim itibang bangir nanang. Kas lamang babalaw na. Ay na, Rosa, mapasensya ak amin. Akayat nga aramidin ni tatang mo ita. Nang runa, kat isumot ti akin ikit. Oh, kun may sa kakaasimot piman ti ikit na. Tanabakitan nga rod abalasang. Nangamnod ako mapamilya na, nalabit sa nakasta ti Jarna malamayan. Saba, lila talaga no dama ko na abukod ang pamilya. Unmot.
So, bayab, pabos uyak ni tatang mo, iti panangaramin na iti maudi, agit daw ti ikit na. Tanimot la tatang mo, ti kaasitgan, akabagyan na. Chairman, inungtak dagijay binaon nyo anapan nagkali iti tanang. Day, apa yan to niya? Kasano, kuna nila kay ko, akasla ka numot pagipwestuan iti konkreto nga adigi jay kakalyenda. Saan ka numot atanam ti tao? Iso nga awandanag mo, Chairman. Imbaga kanon nila kay ko ti aramidan da. Aguray ka. Kasano ngay amarukod dati kaatidog ti tanam. Kat kunayo asaan amay lungon jay bangkay inton may tabong. Aguray ka. Kahit mo asawan, pinabaliwan nila kay mo, jikal kalyenda. Saan ka numot atanam day jay? Anyat itsura, jikinalida. Abot ka no nga rod, akasla pagpwestuan ti konkreto aposte, ti mapatagdar abalay. Nagkuna asa na tanam, jikal kalyenda. Ken asino mo tinagkuna abaliwan nila kay mo. Nakita naman na nakabangkito ti malamlamayan. Di na ka dinapanonot ahustulaan jikal kalyenda at tanam. Kaya Diyos sa Chairman, nakabangkito amay tabon? Saan amay paida amay lungon? Awan ka di ti konsensyam. Marungrong do ti tultulang nan pilitan kit din nga aguna tapno may lungon. May tabon na nakabangkito. Ala, ingka ibagakin nila kay mo, ta ituloy dati agkali. Tapno may sambutan na may tabon ti bangkay. Ti 4 oras latikid daw tinatay, alamayan. Oh, Rosa, apay nga inayaban nak dito'y kusina. Ada ibagam? Jack amo o taga Mountain Province gayam ti puli ang nagtaudan datatang iti mother side nanang. Katuhun mo't. Saan lang amin unay anadakdakamat ta adayuda nga road. Kun manmanong ada makapasyar kadakwada ditoy. Kastamot ken ni tatang mo Di mo't ngamin nagpaspasyar iti nagtaudan ti pamilyada iti mother side. Nung di nagkamang ni apong kikay ditoy. Amang Jack payla mo dayta. Kasmot ken duming Di mimit amo ken tatang mo nga dagayam kasinsin namot anay kamang iti nasolinek a lugar. Aging nga adda natay ide ket napantayo na kilamay. Ay, Iwon. Ay, nakitinday jay. Apo, maray awak iti nay matangak ide. Ako nada akan nawidan da. Uray siyak nanang. Saan ka nagsasawi din? Katuan tapan ng respeto, ti panagulimek. Di tayo rebeng adilawan, wano uyawan, dagiti kan nawidan, ti puli. Dumeng, tabunan na bigat. Unatang, ay saganan ti amin. Ngamad pa karikutak. So adi mo pakadanagan, di pinaibagakin ni Rosa. Anya na tatang? Imbaga katulungan na kitipan na kaitabon ni ikit ko akikay. At ambom nga takat libre. Saan tatang? Awan iti panunot ko na ita libre. Nakayukit di. Talaga mo't atulungan kayo. Good. Kasta mantikayat ko barog. Ureng may isa ka amanugang ko. Awanan, di sa pulik pa'y. Hihihihi. Anya ngay lakay, nakasaumon ni Dumaing. Amunan, ti aramidan ng tao. Wen, basta tumulong. Ngamyak in detalye, ti maaramid. Nikot, nasken ko maamaamuan na atap no amuna mo ti sa ganaan da. Kasano no di nando aramid ti ipaaramid mo. Nadamat ni Rosa.
Mulagatan lang ni Rosa, wan problema ditan. Hey. Ti kunam. Kasanon no alalyaan na kanto ni Ikit Kikay, gapo iti panang lamang mo, iti manugang mau. Anya? Ang mga no ti amumkat na waya ka, mga ramid ti amin na kayat mau. Di mo amaw, amano kontramot ni Ikit Kikay, tati kayat nagat sika mismo, ti mga sikasukin ko naging gatanam na. Natayon ni Ikit? Muna pa'y day taya. Ay sus, di mo ko natikasta, tadi tayo lam mo lakay. Abangan no pud no nga daagan ni nga as anatay kat alalyaan na kanto ni Ikay, sikat ti mga ramid iti bilin na. Ay, di ka man mangbut-buteng subeng. Awan day tayo bagbagam nga ni nga as. Ay, di mo maibaga kunak manan. Ngay, di mo ibaga, asaan ka pinalagipan makamuka. Anya kaya? Isakit mo man launa di manugang mo. Ay, kinapudno na, madandanagan. Tadi mo pala imbaga, no, anyat ipaaramid mo kiniduming inton bigat. Nay, inton bigat ti pamumpunay. Mamuan ng tulatan Makita yung tulatamot din. Kat, kasano no di na aramidan ti paaramid mo tanarigat gayam. Abangan no saan to matuloy ti tabawn. Naikatadanag mo na yan. Laglagi pam 24 oras latlamay, iso asaan anabal sa mo. Saan mabalin nga itantan, titabon na. Wen, ada plan B iti daytano. Agkad-kad ton duming. Danag mo na ya, bakit? Siyak, ti makamu. Kunak man hindi ka agaramit iti pakasairan di manugang ta. Tano kasta ti aramidam. Adda adya anak ta ti masakitan, taay ayaten na launay ni Dumeng. Dumeng. Kapay. Anyat katawa. Ay, kwa. Dahil suot mo. Mas dawak na rin ta pinagkaputinak ni tatang. Idin to ta di mo tagtutulog. Sa bagay, sana na nakadidilaw ti kastaw, itakas na nakapipiiyak. Ala, da kayo akang rona nakakabagyan. Da tayo ti kang ronaan iti prosesyon agplaster kayaon. Tanay, mayulog ang ti bangkay, agprosesyon tayaon. Ikit ko agikay, ngayon patpatag ko laon. Agdong awan ni tatang. Nakakaputi mat akas kanya, Rosa. Uy, nagpaisaw. Ay, ado ti mas daaw, no apay ang nakakaputi kay ngagkatugangan. Idito taawan mat partaan ti daw. Sa bagay, mako na PPE daytan kagawad Dumeng. Ngam apay nga, ada kami lang kung tatang tinaka-PPE. Kung saan mo't ako with victim ti may tabaw. Ay nadom, di kan ag-question akasta. Tiyak to pa'y amo no apay pinagkaputinak ni tatang. Maikadwa ka no iti maudi adong aw ni kagusting daytan. Agdong aw to ka no pa iton sa kubaya maipisok iti abot di bangkay. Ay, mabiglang ikit ko. Sige, panawan kayo ditan Dumeng Rosa. Inakitaan na iti pinusgak ang mga wit iti bangkay. Sige, nana. Kita mo, Rosa. Anyat ramida ni tatangan. Mapanuot iti likodan ti bangkay. Binagkat na napatan likod. Apay nga binagkat na. Tadamot lagi tinapusgan ang mga wit iti Nyan. Adda lagi tinapusgan ang mga wit iti bangkay ni Ikay. Di ka sumanaon Dumeng. Umasidig ka katitayan ni tatangan. Kat na ito manalangkyaw. Sapsapulan na kansa. Anya? Ingkan Dom. Nagkasata kun kunam nga ta Dumeng. Gaputa datala ang tinakilugan ni Tikaro. Ang nakailuganan to'y nakabangkito abangkay ni Ikit. Magmag na aminen dagiti makipamumpon karaman daro sa akin nanang mau. Apay ka ni tatang. Nay,
Sumina tayo ko iti kalsada nga agturong iti kampusan tayo. Turungan tayo ngay. Dakes ti sumana Isu nga aguli magkalaeng. Apay ngay. Farm to market road mo to'y sinurot mi na kalsada. Ijay turod apas ti tawid ko ti turungan tayo. Ijay ti pakaikalyan ti bangkay ni Ikit. Ay, kikipi man kaya ikit ko. Tawan pailat kadwam ijay Sana balin, tayo tumot ti bakay kalyak, no sumaruno akin ka. Ay, Ay, sus, kasala. Road end mo tan di ta masungad. Lakay, umayon dagiti napusgan amang bagkat di na bangkay. Nakabangkito kanila ta bagkatin da. Apay ayaan na garo ti ibagbagam. Dumeng, it's your turn. Si kamot itan ti mangawit iti bangkay ni Ikit. Nagbalin mo ten alulam idi nasawam ni Rosa nga apo ko na. Dumeng! Nangagkutimbaga ni Tatang. Ay, Dayta ti serbe dagitoy PPE asuot ta. Bagkaten ta ti bangkay. kwa, amang ano may batak. Dumeng? Bakit? Anya di kinunam nga aramiden ni Ikit no di masurot ti kayat na. Kunana. Aday tanti ani nga asta. Aday di talikol nagdume. Ay, bagkate mon sakpay ngal alyaan na ka. Ay, sakruin ka na pong bakan. Asidag tayo niti. Pakita naman niyo, apong. Nabati batak. Domi, mabali namin. Nyamot. Kariring ko lang nga nagsestag yung makaturturog ak pala. Kurang matkit di 10 minutos sa panakairidip ko Nabati batak tumat ngamin. Sa kapilitan na nakariingak. Ada kampay itinataya bakit? Kat nangal alya. Ay, diyak kahit nagsubli maturog. Tama nga no maituloy di tagtagainap ka. Ang mga numabati batak manen. Kaya samat magawinan na ito Ay, puwera batiba. Kubo, dito sumungad. Nagsapan dito ang umay dito barangay hall. Ay, nabunga nga altaw siya, apaw. Kastamat ina. Anyat may paay Di ka ba? Naku nang din kanya kat atay minsamat nga inaw nakagam siyak. Ay, anya? Manutawan mo na Aywan kayam. Siyak ni Apalia Sakab.
Ay, kastaya. Nasurok lang ngayon na mapulok. Si Kangay. Ngalawanan. Inauna ak gayam ngam sika. Chairman Gustilo Kaytay. Wen. Siya ngagpaiso ni Gustilo Kayabkab, barangay chairman, barangay nagbugsutan. Ngala, agtugaw ka ina. Ay kakang kunak man lang. Agtugaw ka. Wan. Mas dawak. Itay pa'y kumaapi na tugaw na ka. Ay kete, nabambanugak launay. Ay, agyaman na ka. Anya ti may ipaay, Ay, mabalinti umiyan. Kipanganak mit basitan, Umiyan, kan makipangan ka. Wala. Isa na balay, nga uray, awan ulas kan pungan kaon. Mabalay. Ada yung aming kinagkapwa kat naisadsadak dito'y ayan niyaw. Kastaya. Ay, naku, bitakpayan ni Tidalan. Naimbag ta, naagasan naksakbay ang nakadano nak dito'y nagbugsutan. Ano saan? Agya karakter ko man. Agasim ngay dayta. Kubed, idi nagrubwata kijay ayan may. Ngam itata nakadano nak dito'y nagbugsutan. Awanan ti kubed. Ragsak ka na, Paul. Portus, ato. Sino man nga tanaya, daytoy anay sarsarong. At daywi jay lugar me. Namin 70 gasot kat 7 ang naginanaak iti panagnak. So nga, umianak ko man dito'y ayan nyo. Uray, agkaidatan Pay amla nila kay mono kwa. Anya, papanam ko mga minaya kabsat nakadandanon kakit din dito'y lugar mi ang nagbugsutan. Aksap-sapo lang ngamin iti balitok. Kahit dito'y nagbugsutan, na ito nga ayan ti balitok. Balitok, kunam? Uwan. Amaok nga ado ti balitok dito'y nga inkali idi dagiti hapon. Ay sus, apo dinan san amo tilawlawatin na. Mamati ka, iti imbagak? Kwa. Nala, nudi ka mamatay, ay saan lang. Basta, nakakali akon iti balitaw kat na inlako kon. Ang sapsapul ko na itay nakakalin. Ay, kabawan dahito abakot. Inaksiriga nakas kalagumatang iti na FMD abaka wano no ano kunam nakalako ka iti balitok kabsat. Ay kat ado nga ti kwarta mo na. Ay, sabit base. Pipialaan. Ay, mayat Ay, kay ipagpagak. Umianak, ito'y balay yun, ton rabi Mabalain. Ay, saan pa'y amabalin kabsat? Intulod na kalaang ni Gusteng dito'y balay, kuna na, adda kano awagan na. Kat ijay balay dayjay atao ti umyanam. Anya di kinunayo, tatang? The senior citizen, anayaw-awan na nakadanon dito yung barangay hall. Medyo agkabaw san. Agsapsapaw, iti umyanan na. Kat? Awan mo ti amok nga ibaga, amabalin na nga umyanan. So analagip ko dita balayaw. Intulod ko ni balay, pangururayan na iti umyanan na. Kada bakante a kwarto o sanaya. Ada, amangan no. Amangan no madini dumeng. Siyak to di mangibaga kini dumeng. Awagak tulatan.
Sige makaamu kayo. Itulod ko di tabalayaw. Ta agdagos payla dita. Kaasimot piman. O niya, mayad kan? Sige, kunak nga rudan. Basta siya kung di mangibaga kini Duming. Mayad na jay, basta siya kimakisao. Wala. Sige, itulod yun dito Ngam na awan pa'y mat ni Dumeng. Amok nga awan, takinuna na nga ro ditay bigat. Nga danas ka nga si kaswan na ijailay. Wan nga ro tatang. Tinasaya at mapangkay di balay. Sukuno mo tanay. Jak makapanaw dito barangay hall. Wano awaga mo di asawam ta sukunan ng taon. Naspak. O niya, kasyayain. Di ka madanagan ta naglako ka no iti balitok. Mucho dinero na jay. Ala ni tatang. Ay mangrabraba kaglaeng. O kasano nga raw? Ay, suko na ko ni Jebalayo, tatang. Tani, di pa iso pakataktakan ni Duming inton sumangpat. Good. O sige, dahil lang. Bye-bye. Chup-chup, mama. Bye, tatang. Ay. Sino man nga tanday di senior citizen? Ayaw, yang sakit di dagiti mayaw awan a senior citizen dito'y nagbugsutan Awan mo't kiti problema dita. Pwera laang kumaa nga o may daag bugsot. Madamdamalaan, malpas kon to'y sursuratet nga istorya. Portugal! Portugal! Imbagman. Di na nalipatan timbagak nga apelyido. Apay nga isot awag na kanya. Aliyawan nakmatan Apay ina. Ay, awan! Kaya't kula at tumaliyaw ka dito'y nagtugawak. Anya. Ayan yan. Isturbon naklagayan. Mapaliiw ko na itabakay. Di na may diso na ita nagdulpat asupot. Anya nga taaya na ita insupot na. Ay, agsikal ti buksit kaw. Ayan ti... Kwayaw. Kuha nga. Nagloko kan. Agsikal nga rin ti buksit kan. Di mo maawatan ti kaya't asawan da ito'y arignak. Ay, di tayan ti kusina. Inkailatan. Sigay. Salbag. Madin sige, impakan nyo kanya. Biyag aya. Tagpabasol pa'y. Sa anak pa yung agawid nanang, siya kunti agbantay dito po ni Raria. Apay adi ka pala agawid ngay. Kat adda ijay ni bakit. Anya itayan tinagan da ijay. Apalya sakab kunamot ni tatang. Ay, Amang ano sa anak mo't la makainan ano adda ki jay balay. Ta syempre, kasi kaswak di sa nga ini. So sa anak pa yung agawid. di bay nila tanduming timang bantay no ko Jack la namnama na nanang. Dawayan nakit dit agin tutuglap sa inton kuan nakaturugan. Aniyan? Ay nanang. Di lang amin ammo. Ta sa anak nga gibagbaga. Mabambanugak launa yan kiniduming. Wanhanang. Iswa kay kayat ko no daddo mati umay dito po ni Raria nga ure awan nasken nga aramidak dito Ala. Adakan ka no saan ka pa yung agawid. Nay, umuna ak nga rudan. Wanhanang. Agawid ak tulatan. Kat di ka nga rudag parabarabi Wan. Amang ano inton sumip ngat. Uno, amang ano bigat ton. Umyan ka nga rod ditoy? Ay, kitaag to. Ay, nakasta. Sa anak pa yung nga agawid, umyanak mo ditoy, da umyan ka.
Anya? Diyak kaya't ngaon kadwam dito'y punira diya, Rosa. Alawanan, nang agawi dakto. Saan dak ka di apakadanagan? Gawid akmat lang. Imbag tanapakan kaya man ni Duming ti bisita mi. Sakbay anapan iji barangay outpost. Agkabaw sa nga agpayson dayta. Di mo't agsasao. Nakatugawlatan dita salas akasla agpalpaliiw. Napintas ka, basang. Kastaya, ina. Ay, huwag. Kagasatan ti asawam. Agyaman ano kastaan nagasatak ako na yaw, ina. Ay, akpay so timbagak. Ay, puwera sa araw, puwera. Ay, ala, aguyag kayo matan, ina. ay, uwan nga raw. Kat ipatay kong dito, dito balayo. Urandak tulatan. Imbag kita pagsungrod yun tulat problema. Kan awan ti ado arikititos iti pan nakapuor kao. Ay, makaliyaw kayo matina. Kastalat kalakat ni amuyo iti panang puor, iti matay a tao. Nalakan to dayta. Kas matlatay panang pulpog iti nangurungur nga aso Isuan na saysayaat. No, ipandak to ijay kabakira na yun. Taado ti maala a pagpulpog ijay. Anya? Ay, pasensya kan basang. Kumarong siyan. Ay, ibanda kayo iji ospital. Ay, saan? Awan tumatla ti pagidaak ijay. Tanap nun iti pasyente nga agkansar. Ay, sus, delikado da ito yan. Awagak ni tatang. Isarsarak mo ni Rosa iti pakatayan nan. Isu nga ron nganyawag ko niti masignan ang mga laking kwana ta maipanin ni ospital. Awun no anya ket ti nakapampannunutam. Taimbaon mo kit din iti balay da Rosa. Masyan met nga rudda tao iti pada senior. Anya nga tadi nakasupot tadi na maidisyo-disyaw. Pakibiyangan pailaan no anya dayjay. Mas dawak laeng. Tako na ni Duming nga aging ka kanu itaket di na maidiso daya supot. Nagirot kanu ti panang put na iti nakasiglutan daya supot. Napataglaunay ano kasta? Isu nga pag akwarta ti linaon dayay. Ang mga nagpaisaw nga danakali na abalitok nginla ko na. Agpaiso nga ta. Anya ti amo tayo no kwarta ang naglakwan na iti balitok daya nakasupot. Kat no kwarta. Ay kat san abalin ngag sa nga ili ka iti agsarot. Agsapsapulak iti agkabaw abakat, Chairman. Nay, ang mga imay dito nga imbaon ko, diyan dadumay. Ay, amangan no ison. Katugangak dayjay, anyat nagan na. Apalya sakab ka no. Ay, sus, isong agpaison. Agpaiso aya anak kubid kat naagasan. Ay na, kunkuna nala dayjay takayat nanti matay, Chairman. Kanayon lang nga umapapal no adda matay. Anya? Umapal ka dagitin na tayo inumatay. Wan, Chairman. Iso nga roda papaanawa. Mas daaw kami. Tasaan mat amakaptan iti sakit. Linabsan to pa iti kubid. Anya? Ikat no aguyak-uyak. Ang mga no sintomas matitartarao di ako bidayayan. Angkit dayjay, Chairman. Ay, nagrigat nga awiran ta kumaro ti kabawnan.
Di ka man online. Agawin kan. Agbati ak ditay. Ngam inang. Diyak na matpati ide kadagiti imbagbaga di amang mo agamang. Ngam namati ako idi nagtagtaga inupak. Adda balitaw kung nagtumat. Anya? Agpaiso nga da balitok? Sa dinaw ti ayan na. Agpasumat at talaga. Ayan nga Roger, kinaliyo a balitok. Inglakok nga ro dyan. Kat, dyan naglakwan niyaw. Ayan na. Ay, yan lang agpaisan. Nangikabila niyo ay tinaglakwan niyaw. Ay, laytayabon Anya? Awanan. Intayab ti kalay. Kabaw kayo man ako nakon. Intayab nga ro ti kalay. Apay, di ka mamatay. Nagasat pala ang ni Ina Apalya. Awan COVID na, awan matsarot na. Ay, mabalin ko nga rudan ayawid. Kung naktumat nga ang kitla ti uyak na. Urayan tayo pa iti ko na ti doktor Ay, huwan na niya. Makaaw-awid ak malauna yung kat. Malagip ka. Ayan na tayo supot asang kakip-kip na. Aywan. Diyak man nakitan. Ayan na nga Naitugot na ka dito ospital? Wansa? Makariingan. Ay, inang. Tay supot yung ayan nan. Inigdaak. Talaga napatagda dya kada kayo Ina. Ay, di yung pakibibiangan. Itugot ko, inton matayak. Nakaturugan ni Ina Apalya. Naginawaan iti panagagas na Di kasanaw. Saan nyo lataan nakita tilinaon jay supot na? Pulos Anyang tangag pa iso tilinaon day jay asupot. Kayat ko amaamuan. Apay anapataglaunay. Kasano nga rod amaamuam mo't gusteng? Nakaturugayin. Kanuray makariing tagkabawin. Pambantayan ni Doming. Amang ano da plano ni Doming ay mapan... Nay, Doming. Imbagman. Ala, kasano anaalam? Di matagkot ko ti itay alaag. Narnikan ti turog na. Yan. Ukasum ta siglot ti supot ta kitain tayo ti kargana tarasi. Amang ano tayo naglakwan na iti balitok na itong Doming. Kasamon ti siglot na, Dom. Hindi ta. Di ta. Ano tan? Tamako. Buah. Apo. Ay Pagmamahal. nang. Dahil ta tinaglakwan na iti balitaw. Ay, anyamanan na dyan na tagtaga-inap ko.